Lu sih. Arai, goblok nih. Goblok. Oke guys, kita akan memvideokan dulu guys. Mana? Di. Gimana? Pareman. Kita akan menelusuri. Apakah di sini ada setan? Itu penampakannya guys. Dan itu di sini ada Bang Adi. Dan di sini ada Bang Erik. Dan di sini saya sebagai pengacara. Di situ ada bapak-bapak guys. Bapak-bapak guys. Ya di sana ya. Gerak. Guys, di situ ada maukan dan oke, kita akan membawa merpati saya guys. Sebentar guys. Ya ini kan pikirannya saja, pikirannya. Guys, ini guys. Rumah merpati saya guys. Iya, anak-anaknya deh tak. Oh iya. Oke guys. Ini guys. Ada segelnya guys. Oke, ini lantainya guys. Ini kepalanya guys. Oke. Kita lihat dulu guys. Ayo kita terbang. Ini tainya guys. Ini merpatinya guys. Oke, sampai di sini saja video kali ini.